El ronquido es el sonido producido por la obstrucción de la respiración mientras se está dormido. Los ronquidos resultan cuando el aire no puede circular libremente a través de las vías respiratorias que están en la parte posterior de la boca y nariz. Esto provoca la vibración del paladar y de la úvula, lo cual crea el ronquido. Mientras más reducida se encuentre la vía, mayor será la obstrucción y más fuerte el ronquido. Las personas que roncan tienen mayor riesgo de sufrir presión arterial elevada, enfermedades cardíacas y apoplejía. Otros factores de riesgo son: sexo masculino, padecer sobrepeso, edad mayor de 50 años, antecedentes familiares, consumo de alcohol, dormir boca arriba, obstrucción nasal. El principal síntoma de los ronquidos es una respiración ruidosa mientras se está dormido. Los siguientes síntomas pueden indicar que la apnea obstructiva del sueño o pérdida de oxígeno mientras duerme es la causa de los ronquidos. Mientras se está dormido: sofocación, asfixia, pausas prolongadas al respirar, despertar repentinamente. Mientras se está despierto: fatiga y ganas de dormir durante el día, letargo en funciones mentales, dolores de cabeza. En casos de ronquidos sin apnea del sueño, cambiar algunos hábitos puede aliviar los síntomas. Los cambios en el estilo de vida que pueden ayudar a detener los ronquidos son: si tiene sobrepeso, adelgace. Haga ejercicio para mejorar su tono muscular. Evite el consumo de alcohol o sedantes. En lugar de dormir boca arriba, duerma de lado. Trate las causas de la congestión nasal. Levante su cabeza de la cama aproximadamente 4 pulgadas. Use almohadas extras o coloque algo debajo del colchón. Mejorando sus hábitos de vida puede disminuir o eliminar el ronquido. Si los síntomas persisten, acuda a su médico.